abaculi abangaka benza u-8000 incane kabi lo mali ungazi ukuthi nakuyigidi zemali hawu imali incane kangaka abanehlazo cha incane nje uMaqhude basebenzele kangaka usungaze ubhale na uthi abaculi kwamaskandi bakhipha isigidi 8000 kule abangaka bengahlanganisa u-8000 hawu kahleni nake beshaya u10 rand incane ke le mali ncane ayikho nje kulobo kuba kwamaskandi akuthiwa bengashayeli uMaqhude 8000 hayi soka lento ishaya amapostoli lapha ekhayizolo ngosuku hayi ihlazo leli Oyingenza kwethu kunjalo Welile Mchunu ukhala-ke ngehlazo-ke ethi-ke incane kakhulu yamali ethi-ke yakhishwa abaculi-ke bakamaskandi basazi ukuthi-ke bekade-ke kufihlwa-ke insizwa engasekho emhlabeni uMaqhude obedume kakhulu ngokudlala-ke ubeskita oyingenza kwethu. Mina-ke ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nomoya ukuthi wena ucabangani-ke mngalidaba hlangana phakathi ku-comment section. Mina ngabana Msize aka Inkosi u-admin.